edildiler. Şahin Uslu isimli genç boksörün yaralandığı, yasa dışı dövüşleri perde arkasından yönettiği iddia edilen gözaltına alınan isim gündeme adeta bomba gibi düştü. Bu isim Türkiye'nin yakından tanıdığı bir iş adamı olan Derviş Aladağlı. Gözaltına alındı ve birazdan buraya getirilmesi bekleniyor. Gelişmelerle ilgili son dakika haberlerimiz sürecek. Açıl. Derviş Bey, yasa dışı dövüş ve bahis şebekesinin lideri olarak gözaltına alındığını söyleniyor. Bir açıklama yapacak mısınız? Arkadaşlar, avukatlarım gereken açıklamayı yapacaklar. Bir yanlış anlaşılma var. Tamam hadi açıyoruz. Müsaade edin hadi. Açın. Neden gözaltına alındı bilmiyorum. Derhal tüm avukatları toplayıp emniyete yığın. Derviş Bey'in bir saatten fazla emniyette kalmasını istemiyorum. Fırat Bey. Devam et. Konuşmamız lazım. Tabii Sayın Başsavcım, merak etmeyin. Bu iş nihayete erdirmeden hiçbirimize huzur yok efendim. Ben sorgulamadan sonra raporumu tutup makamınıza geleceğim. Peki efendim, sağ olun, teşekkür ederim. Başsavcı Aladağlı'nın ipliğini pazara çıkarmak için sabırsızlanıyor. Hiçbirimizde sabır kalmadı. Aladağlı bu işten sıyırmak için elinden geleni yapacak Yaman Hocam. Eğer bir kere sıyırırsa bir daha yakınına bu kadar zor yaklaşırız. Fırat ne yaptı? Harekete geçti mi? Geçmiştir herhalde. Fazla vaktimiz yok. Gözaltı süresi 2 gün. 2 gün sonra elimizde kayda değer bir veri olmazsa hiçbir şey yapamayız. Biliyorum. Ama 2 gün bile beklememize gerek yok. Derviş için çözülme başladı. Maçtan beri ortalarda yoktunuz Fırat Bey. Neredeydiniz? Oğlumla ilgilenmek zorundayım. Derviş Bey Güneş'i çok merak ediyor. Biliyorum. Yakında görüştüreceğim. Şu işleri bir atlatalım. Neticede oğlumun dedesi. Onun zarar görmesini istemiyorum. Bir şeyler yapmamız lazım Rüzgar. Ben yapılması gereken her şeyi yaptım. Avukatlarımız en kısa zamanda Derviş Bey'i çıkaracaklardır. Hiçbir şeyin farkında değilsin değil mi? Dün bir sürü adam tutuklandı. İşlerinden bir tanesi öterse Derviş Bey nasıl bir belaya girer farkında mısın? Ne öneriyorsun? Beni Mavi ile görüştür. Sen Mavi'yi nereden biliyorsun? Ne demek nereden biliyorsun? Mavi İbrahim Tatlıses'ten bilecek halim yok herhalde. Bak Rüzgar, Derviş Bey bana güveniyor. Ve bu güveni boşa çıkarmak istemiyorum. Bana her şeyi anlattı. Mavi'nin kim olduğunu. Neticede yerine geçmemi istiyor, öyle değil mi? Bak, onu ancak Mavi'nin yardımıyla kurtarabiliriz. Yaman Güraltay, eski dostum. Seni burada görmek ne güzel. Asıl seni burada görmek çok güzel. Tam hayal ettiğim yerdesin. Ben daha şaşalı bir ağırlama bekliyordum. Hiç hayal ettiğim gibi değil. Keşke acele etmeseydiniz. Biraz daha hazırlansaydınız. Hazırlandık. Birazdan anlayacaksın. Boşuna zahmet etmişsiniz. Birazdan avukatlarım gelip alacaklar beni. Ne söyleyeceksen acele et. Derviş. Bak beni dinlemeden hiçbir yere gidemezsin.
Derviş Bey Mavi'den bahsederken kim olduğundan, nasıl bir adam olduğundan da bahsetti mi? Bahsetti. Her şeyden bahsetti. Organizasyonu onun yaptığını, organizasyonun kasası olduğunu, bütün işleri onun yönettiğini biliyorum. Oldu mu? Tamam. Seni Mavi'ye götüreceğim. Anlat Yaman. Söyleyecekleri merak ediyorum. Yetmedi mi ha Derviş? Reyhan'ın, Eylül'ün, bir sürü masum çocuğun hayatını heba ettin. Yetmedi mi? Hele Şahin, gencecik bir çocuk 20 yaşında. Ne yaptı sana? Ha? Ne günahı vardı? Onca insanın kanına girdin, yetmedi mi? Sen buraya vicdanımı oynamaya mı geldin? Derviş, sana son bir şans vermeye geldim. Şans. Evet, Sen bana şans vereceksin. evet. Bu kadar teveccühü hak edecek ne yaptım ben Yaman? Derviş, bak. Az sonra avukatların gelecek, seni buradan çıkaracaklar. Ama sen başka bir suçtan tekrar içeri gireceksin. Belki tekrar çıkacaksın. O kadar çok suç dosyan var ki Derviş. Polis senin peşini asla bırakmayacak. İnan bana. Bu son şansın. Son çıkış yolun bu. Polise her şeyi anlatmak, anlat her şeyi. Söyle. Yapını anlat onlara, bağlantıları anlat. Ağa babalarını anlat. Bak, eğer anlatırsan sana yardım ederim. Hep aynı adamsın. O merhametli, o iyimser adam. Öyle. Ben yıllar önce kirlenmemiş bir delikanlı tanımıştım. Kim bilir belki de onun hatırına yapıyorum bunları. Derviş, hadi. Anlat her şeyi. Bak sana söz verdim, sana yardım ederim. Torununu güneş getiririm sana. Hadi. Ha? Derviş. Burada mı görüşeceğiz Mavi'yle? Evet. Böyle adamlarla şehrin göbeğinde görüşülmez. Sen beni hiç tanımadın Yaman. Senin bahsettiğin o çocuk, o genç delikanlı. O Bulgaristan'da öldü. Şimdi karşında daha kudretli bir adam var. Benim kudretim seni de, beni burada tutanları da yerle yeksan eder. Vazgeçmeyeceksin. Vazgeçmek? Neden? Hayatta hep kaybetmiş bir adam karşıma gelip bana tehditler savuruyor. Bak Yaman, ben her zaman kazandım, yine kazanacağım. Derviş, tam kazandım derken sol kroşeyi yersin. Hakemi birdenbire başının ucunda sayarken görürsün. 1, 2, 3, 4. Sana ilk karşılaştığımızda bunu söylemiştim, hatırladın mı? Bir de senin kulağına bir şey söylemiştim. Onu hatırladın mı? Elisa, Elisa nerede, haberin var mı? Ha? Kim bilir, belki düşmanların haberi vardır. yalan söylüyorsun. Elisa benim kontrolümün altında. Eğer bana bir tezgah kurduysanız bunun hesabını çok ağır ödetirim size.
Mavi nerede? En başından beri polisle işbirliği yaptığından şüpheleniyordum. Ama artık eminim. Sen polise çalışıyorsun Kafkas. Ya öyle miymiş? Gerçekten bilmiyordum. Şimdi öğrendim. Oyun oynama bana. Mavi erkek değil, kadın. Ayrıca Derviş Bey'le Mavi'yi konuştuğumda yalan. Mavi ile sadece ben iletişim kurarım. Derviş Bey bile görüşmek isterse bana söyler. Derviş Bey bu yaptığını öğrenirse senin için sıkıntı olur. O tetiği çekemeyeceğini ikimiz de çok iyi biliyoruz. O yüzden Rüzgar, boşuna rüzgar yapma. Polisle çalıştığını öğrendiğinde Derviş Bey yaşatmayacak seni. Ama emin olmak isteyecektir. Öyle değil mi? Senin beni ne kadar sevmediğini ve benden kurtulmak istediğini çok iyi biliyor Derviş Bey. Bunu sorgulayacaktır. Ben Derviş Bey'e açıklamasını yapamayacağım hiçbir hamlede bulunmam. Seni öldürdüğümde de Derviş Bey'e rahatça açıklamasını yapacağım. Bak Rüzgar, o silahla avantaj sağladığını düşünüyorsun. Bir şeyde netleşelim. Benden nefret ediyorsun. Ama ben de sana karşı boş değilim. Ama bir şeyi unutuyorsun. Derviş Bey her şeyini bana bırakmak istiyor. Ve benim oğlum onun torunu. Öyle değil mi? Yani bu şekilde düşünürsen Rüzgar... Bugün buradan çıksam bile Derviş Bey yaşatmaz seni. Bak, Mavi ile nasıl irtibat kuruyorsun? Ha? Arıyor musun yoksa mesaj mı? Bunlar milyar dolarla oynayan adamlar Kafkas. Öyle canın istediği zaman konuşamazsın onlarla. Kendi ipini çekiyorsun. Bak Rüzgar, seni ilk gördüğüm andan beri 220 ile tanıştırmak istiyordum. Derviş Bey tutuklandı. Fırat Bey'le görüşmemizi hızlandırmak zorundayız. Saat 3'te Ağaçaltı kafede. Tansel Bey, siz... Tansel Bey nasıl girdiniz içeri? Zor olmadı. Ne istiyorsunuz benden? Niye geldiniz? İşler istediğim gibi gitmedi diyelim. Ama yakında her şey düzelecek. Sizin sayenizde. Bir kahve yapın da içelim.
bütün ömrümü bir çift yeşil göze nasıl sığdırdın sevgili? Annemin kokusunu, babamın öyküsünü, kaybetmenin kaygısını, ölüştüklerimi, alıştıklarımı, dövüştüklerimi. Ne varsa beni ben yapan, ne varsa benden kopan. Bir çift yeşil göze nasıl sığdırdın sevgili? Bu ne biçim? Şahin maça çıkarken bandajın içine sokmuş bunu. Sevdiği kadından güç almak istemiş. Tam kıvamında. Tansel Bey, bakın ben bildiğim her şeyi söyledim size. Güneş'in Aladağlı'nın torunu olduğunu söyledim. Artık bende bir şey kalmadı. Bitti işimiz. Salıverin, bırakın beni. Hadi lütfen. Çok üzgünüm. İşlerimi yoluna koymam için posta güvercinimin biraz daha mesaisine ihtiyacım var. Tansel Bey, ben sizin için daha ne yapabilirim? Tansel Bey, ben de artık bilgi yok. Bittim. Sizin için zaten yeterince riske girdim. Yalanın içine battım. Bir şey kalmadı söyleyecek. Ya yalvarıyorum, artık benden daha ne istiyorsunuz? Sizin için çok ufak ama çok karlı bir iş. Merak etmeyin, fazla yormayacağım sizi. Güneş'i gizli bir evde saklıyorlarmış. Ama sizin haberiniz vardır zaten. Ne? Hayır, yok. Vallahi de billahi de yok. Bilmiyorum ben. Mühim değil. Tahmin etmiştim zaten. Bana Güneş'i nerede sakladıklarını öğreneceksiniz. Bu kadar. Tansel Bey, ben bunu nasıl öğrenebilirim? Allah aşkına akıl var, mantık var. Belli ki benden gizliyorlar, söylememişler. Saklandığını bile şu an sizden öğreniyorum. Fırat abim de Serhat da artık bana güvenmiyor. Ben bu bilgiye nasıl ulaşabilirim? Ne oluyor? İkisi de çok tatlı çocuklar maşallah. Gelirken yanlarına uğradık Duman'la. Okulları zaten 2 sokak ötede. Sabah 8'de çıkıyorlar evden. 5 geçe okulda oluyorlar değil mi? Çıkış saatleri ne zamandı Duman? 15.30. 15.30. O zaman 2 saat sonra burada olurlar değil mi? Tabii yolda başlarına bir şey gelmezse. Kusura bakmayın, imkanlarım kısıtlı. Size daha fazla seçenek sunamıyorum. Çocuklarınız mı, Güneş mi? Tercih sizin.
Bölükbaşı geldi efendim. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben Fırat Bölükbaşı. Rezervasyonum var. Buyurun bu masa. Hakkınızda ihbar olduğu söylendi. Yasa dışı bahislerle gerçekten alakanız var mı? Efendim polisler sizleri içeride ne sordular? Şahin Uslu'nun başına gelenlerle bağlantınız olduğu doğru mu? Arkadaşlar, burada olan yanlış anlaşılmadan ibaret. Polis arkadaşlar da yardımcı oldular. Mesele halloldu, tamam. Artık evime dönüyorum. Nasıl bir yanlış tam olarak? Konu hakkında daha detaylı açıklama yapmak. Gereken açıklama yapılacaktır. Çocuklarınız mı, Güneş mi? Tercih sizin. Ben nasıl öğreneceğim şimdi Güneş'in yerini? Ben geldim. Tansel bulamadıysa çok iyi saklıyorlar demek ki. Mücella. Of Allah'ım ben ne yapacağım? Allah Allah. Mücella! Ay! Ya ne bağırıyorsun Serhat ya? Yüreğimi ağzıma getirdin. Ne oluyor? Ne ara geldin sen? Şimdi geldim de yani 10 defadır söylüyorum Mücella diye duymuyorsun. Duymuyorum diye gürlemem mi lazım canım? Allah Allah! Kalpten gidiyordum vallahi yüreğime iniyordu. Senin bu dalmaların pek hayra alamet değildir ama. Neyse. Hazırladın mı çantamı? Ha hazırladım odada. Sen bu gece de yoksun o zaman. Yokum Mücella, söyledim ya. Arkadaşın yanında kalacağım işte. Hangi arkadaşın bu Serhat? Ay aman Mücella, Allah'ını seversen başlamayalım gene sorguya ya. Söyledim işte, iş yerinden biri, tanımıyorsun. Sen öyle diyorsan öyledir. Serhat, bak ne diyeceğim. Bu hastanedeki çocuk var ya şu çelimsiz olan, gariban. Neydi adı? Şahin. Ay Şahin. Fırat abim çok düşkündü ona değil mi? Yani bayağı üzülmüştür onun bu durumuna. Üzüldü tabii Mücella, üzülmez mi ya? Yıkıldı abim resmen. Ben diyorum ki acaba sen yarın geldiğinde Derviş Beylere mi gitsek? Hem Fırat abimi görürüz, yanında oluruz. Çocuklar da Güneş'i görür ha? Ya yok, gerek yok öyle bir şey de zaten abim artık Derviş Bey'in yanında kalmıyor. Ne? Nasıl? Hiç söylemiyorsun. Nerede kalıyorlar peki? Yaman amcadılar herhalde. Yok, orada da kalmıyorlar. Aa, nasıl ya? Neredeler ki o zaman? Ya aman be Mücella, sen kendi işine baksana hayatım ya. Onlar kalıyorlar işte bir yerlerde. Sana ne, tasası sana mı düştü? Evet canım, tasası bana düştü. Allah Allah, çocuk bu Serhat. Olur muymuş öyle ortalıklarda? Aa, hay benim melek karıma bak ya, vallahi gözlerim yaşardı. Ne oldu, istemiyordun evde? Aman başıma kakıp durma Serhat, o oldu bir kere. Söyle de Güneş'i gönderiversin canım. Öyle çocuk ortalıklarda sefil olur, olmaz. Kimsenin sefil mefil olduğu yok. Sen kendi işine bak. Güneş de gayet mutlu halinden. Bir sıkıntı yok. Memure hanım, sorgunuz bittiyse eğer ben gidebilir miyim? Geç kaldım da. Selametle. Allah'ım varsın artık. Sen de Güneş'in saklandığı yeri bilmiyorsan benim de adım Mücella değil. Haberin yok, haberin. Güneş'i koruyacağım diye kendi çocuklarını yakacaksın be.
gözükmedim kimseye. Tamam merak etme sen, merak etme. Hadi. Amcam geldi. Amca. Ah amcam gel bakayım gel. Oh güzelim benim. Ay, Aldın mı istediklerimi? hangi istediklerini? Hii, ben onları tamamen unuttum amcam. Şaka şaka unutur muyum ya? Fazlası var eksiği yok. Çok teşekkür ederim. Rica ederim güzelim. Ama bak üstünde bir şey yok hadi içeri girelim. Dur al gardı iyice çık. Hadi dört lan. Çık. Ha? Çık iyice gardı iyice al çık. Hırslı ya. Çık. Gardını iyi al. İyi al gardını. Çık. Kim oğlu var ya? Suna abla hocam. Ne diyor? Suna hocam? Tansel Bey, Mücella. Çok üstüne gidiyoruz. Bizi oyuna getirmesin. Korkan insan plan yapacak kadar düşünemez. Mücella çok korkuyor. Rahat ol Duman. Güneş'in yerini buldum. Konum atıyorum. İşte kurtuluş biletimiz. Bu çocuk bizim hayat sigortamız olacak Duman. Hadi çıkalım. Kerem. Ne işin var senin burada? Ne olmuş? Suna hocam, ya Şahin'in durumuyla alakalı bir değişiklik yok değil mi? İyi, her şey yolunda. Ne olmuş? Ne olmuş? Ha, ne olmuş? Ne oldu? Tamam. Ha, tamam. Ne olmuş? Ne olmuş, ne olmuş? Oğlum sen kaç aylıksın? Ha? Kaç aylıksın diyor. Ne? Suna diyor ki, ha? İstediğiniz zaman gelebilirsiniz hastaneye. Odaya almışlar. Budur işte. Ben sana demedim oğlum. Kara bela lan o. Kara bela ya. Hadi cıvıtmayın hadi. Hadi cıvıtmayın hadi. Çık. Ziyarete gelmedim Tansel. Çok kısa konuşup gideceğim. Beni gerçekten şaşırttın Kerem. Seni bu odada esip gürlemeden, sakince otururken görmeyeli epey zaman oldu. Dinliyorum. Bunları tanıdın mı? Babanın eldivenleri. Bu eldivenlerin Özer soy ismini bir de bana borcun var Tansel. Artık geri ödemenin vakti geldi. Neymiş o borcum? Babamın adı, onuru ve ünvanı. Hepsini senin yüzünden kaybettim. Hayatını da. Ben babamı geri getiremem. Ama kaybettiklerini geri kazanabilirim Tansel. Sen de bana yardım edeceksin. Nasıl? Şerif. Hani şu şampiyonu da karşıma çıkarttığın çocuk. Şahin'i kafeste harcayan it. Onu benim karşıma çıkaracaksın. Hem de en kısa zamanda.
Fırat Bey değil mi? Mavi, Sizinle tanışmayı çok istemiştim. ben de seninle tanışmayı. Demek Derviş Bey'in tahtının varisi sizsiniz. Küçük bir düzeltme yapayım. Evet, Derviş Bey'in tahtıyla ilgilendiğim doğru. Ama o tahta oturmak için değil, devirmek için. Anlayamadım. Ben anlatayım isterseniz. Organize şubeden komiser yardımcısı Ömer Şen'dir. Yasa dışı üst düzey çete üyeliğinden gözaltındasınız. Kimlik ve ifade için bildirimle merkeze kadar geleceksiniz. Yolun sonuna geldim Mavi. Sen de, Derviş de. Bu kadar kolay olacağını mı sandın? Yok. Ama tek planımız bu değil. Rüzgar'a haber vermediniz mi? Telefonla cevap vermiyor efendim. Israrla aradık ama ulaşamadık. Buyurun. Ben Diyan. Elize'yi çağırır mısınız lütfen? Sesini duymak istiyorum. Duymadınız galiba. Elize'yi telefona istiyorum. Elisa yok Diyan Bey. Ne demek yok? Nerede? Kaçtı efendim. Bir süre önce kayboldu. Nereye gittiğini bilmiyoruz. Ne oldu, konuştular belliler mi? Bilmiyorum hocam, konuşturmaya çalışıyorlar. Hala içerideler. Hocam, ya konuşturamazlarsa? Ha? Ya ele vermezse Derviş'i ne yapacağız o zaman? Mutlaka konuşacak. Mutlaka konuşacak. Başka çaresi yok. İnşallah. Derviş Aladağlı'yla ne zaman tanıştınız? Ahmet Erdem, İbrahim Kılıç, Rüstem Turan, Hakan Kalp, Mete Tuzlacı, Mehmet Emir Öktem. Bu isimlerden herhangi birini tanıyor musun? Tanımıyorsun. Konuşacak mısınız hanımefendi? Bir şey söyleyiniz. Tanıyor musunuz, tanımıyor musunuz? Tanımıyorum. Daha önce hiç tanımadınız yani bu isimleri, hiç duymadınız. Duymadım. Ahmet Erdem 17 yaşında öldürüldüğünde. Peki ya sonraki yıl? 4 yıl içinde 11 genç illegal dövüşlerde öldü. Bir o kadarı da kayıp. Bunlardan haberin var mıydı peki? Belki bir gazete küpürü görmüş, içine sızlamıştır. Ne demek Elisa yok? Gerizekalılar. Ben boşuna mı koydum sizi kızımın yanına? Aptal herifler. Ne işe yararsınız siz? Onu hemen bulacaksınız. Yoksa hepinizi tek tek yok ederim. Kızımı hemen bulacaksınız. Anlaşıldı mı? Eğer kızımın başına bir şey gelirse hepinizi yok ederim. Hepinizi! Rüzgar'dan haber var mı? Telefonu kapalı efendim, ulaşamıyoruz.
Efendim Rüzgar Bey geldi salonda. Tamam gelsin. Efendim bence sizin gelmeniz daha doğru olur. Ziya, konuşturabildiniz mi? Ne olacak peki? Sorgulama devam ediyor. Elimizden geleni yapacağız konuşturmak için ama... Ama ne oldu? Konuşmadığı, örgütle bağlantısını itiraf etmediği müddetçe çok fazla tutamayız içeride maalesef. Eliza geldi. Maria'nın kızı. Derviş'in de üvey kızı. Belki o konuşturabilir. Hocam bak bunları konuştuk. Anlattın. Ama sonuçta üvey de olsa kızı. Konuşur mu babası için emin miyiz? Fırat, zamanında Derviş'ten çok çekmiş zavallıcık. Çekiniyor tabii. Bilmem ikna edebilirsem. Yani konuşacağını umut ediyorum. Bir an önce konuşursa iyi olur hocam. Fazla vaktimiz yok. Bizzat ben gireceğim şimdi sorgulamaya. Bir de ben deneyeceğim Mavi'yi konuşturmaya. Gözünü seveyim Ziya. Merak etme, elimden geleni yapacağım. Ama burada asıl isim Elisa. Düğüm sende çözülüyor hocam. Ne yap et? İkna et kızı. Derviş Bey, Fırat beni etkisiz hale getirip Mavi ile görüşme ayarladı. Daha önce de söylemiştim. Fırat'ta bir gariplik olduğunu söylemiştim size. Sen ne dediğinin farkında mısın? Kim ayarladı bu görüşmeyi? Sen nasıl müsaade edersin böyle bir şeye Rüzgar? Elimden geleni yaptım Derviş Bey ama engel olamadım. İkimizi de tuzağa çektiler. Mavi'yi yakaladılar. Kim? Kim Mavi'yi yakaladı? Konuşsana be adam! Kim yakaladı? Konuş! Konuş diyorum! Polis. Fırat polise çalışıyor. Hocam. Rüzgar çoktan gidip Derviş'e söylemiştir. Artık benim polisle falan çalıştığımı biliyorlar. Ben de, oğlum da açık hedefiz. Bu Mavi'yi konuşturacaklarsa bir an önce konuştursunlar. Ha biliyorum. Yani size zarar gelecek de içim yiyor. Bak, tek kozumuz var. Elisa. Yani üvey babasından ne kadar çekinse de biraz ikna edersem konuşabilir. Şansımı deneyeceğim. Başka çaremiz yok. Acılara garip kendini buldun, sandığın aşkla hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara garip kendini buldun, sandığın aşkla hep bir tokat var.